Ya ni la ku ya vulavula hi ku vulavula ka vanhu. People are keep are talking, keeping on talking about you, calling you by names. Don't worry about that. Nga vileli so. Hina vanhu hi na jealous. Jealous ni ta ku yini mavondzo sort of hi ku rito ra ku jealous a hi Xitsonga i mavondzo I don't know kahle ku ni nga swi vitana yini sweswiya swa ku munhu a a aka yindlu mbilu ya wun'wana munhu yi vava i munhu a penda yindlu ya yena yi saseka a faka tiles timbilu ta maxaka ma yena ti va leti vavaka swinene na na ku dya va nga ha dyi because i relative ya vona yi le ku ake ka yindlu but let me tell you something ku vava ka mbilu ya aunty ku vava ka mbilu ya buti wa wena ku vava ka mbilu ya maxaka ma wena hinkwawo a swi ku stop ku u nga continue yana mahlweni u endla leswi tsakisaka wehe handle ka ku swi fanele swi tsakisa na lavan'wana a ku na munhu swi nga n'wi tsakisaka loko oxa nyama every Friday u oxa nyama every weekend ku nuhela ka ka nyama liya ku affect-a vanhu va sungula ku ku nyenya mara swi vuli ku va ku stop-a ku nga ha oxi yana mahlweni u oxa nyama wena hi vito ra Yesu amen.